Tun tak i Bible chang sim ding uh Joshua bung 10-na, nisa tuktanna. Chang 1-na, Jerusalem khua leng Adoni-zedek in Joshua'n Ai khua a la'n a susia sik sek a, Jeriko khua leng a la suksiat gual in Ai khua le a leng chung in a bawn in. Chuleh, Gibeon khua mite'n Israel tawh kilemna a siam un, a lak un a chêng tau hi, ti a hun hiat phat in, Gibeon chu khawpi lian tak, lengte chênna khawpi gual leh Ai khua sâng ah lian zaw le a khua sung ah chêngte le mi hangsan leh hat ngen ahiu ti a hiat ziakin a lau ta ma mau a. Tichun, Jerusalem leng Adoni-zedek chun Hebron khua leng Homa, Jarmuth khua leng Piram, Lakis khua leng Japhia leh Eglon khua leng Debirte kiang in thu a thot a, a kiang un, Hung unla, ei hung panpiu in, Gibeon va do hitiu, Joshua leh Israelte tawh kilemna a siam tâk ziak un, ti'n a gen a. Tichun, Amorte lengpa nga, Jerusalem leng, Hebron leng, Jarmuth leng, Lakis leng leh Eglon lengte chun a sepaiteu chu a kokhawm ua, a sepai hon zosiau tawh chia to in, Gibeon khua zawn ah giamun siam in a do tau a. Chun, Gibeonte chun Gilgal giamun ah Joshua kiang in thangko a sawl ua, a kiang in, Na suakte hi ei tha thawt kin tak in ka kiang lam un hung to ngal inla, ei hukdok dingin ei hung panpi in. Tâng gam ah chêng Amor lengte zosia ei do dingin a pangkhawm ta ngal un, ti in va gensak a. Tichun, Joshua tawh a kiang ah gâldo mi, mi hat leh hangsan zosia chu Gilgal ah kipat in a kuan to tau a. Lalpa'n Joshua kiang in, Amau chu lau himhim kin, la khut ah ka piaksa ahi ta ngal un, a lak ua khatcha le nang hun zo ding umlo ahiu, ti'n a gen a. Tichun, Joshua chu jankhua'n Gilgal ah kipat hung del ahi ziakin, amau chu a hun do phut ziang ta mai a. Chun, Gibeon khua mun ah mêlmateu tamtak that in, Beth-horon zotna kâltona tiang ah delzui in, Azeka leh Makeda tiang ah a thalup gam tâk ziak un, Lalpa'n Israelte ma-âng in amau chu a pa tausak ta'n. Israelte ma-âng ah a jam mang a, Beth-horon ken liang ah a tai suk lai un, Lalpa'n van ah kipat in gialchang lianpi Azeka tiang in a chung ua a hun kiaksak ziakin Israelte chemjam ah thalup sâng un gialchang in a selup a tam zaw hi. Lalpa'n Israelte khut ah Amorte a piak ni chun Joshua'n Israel mite mu in Lalpa kiang ah zia gual hin a gen a: Nisa, Gibeon khaw chung zawn ah ding zing inla, thapi, nang le Aijalon guam chung zawn in um zing in, a ti'n. Tichun, a mêlmateu chung ah phuba a lâk zaw masiau in nisa chu a ding zing a, thapi le a chawl tai. Zia thu hi Jashar lekhabu ah zik hilo a hem? Nisa chu vanlaizawl in a chawl ta'n, ni khat pumpi tum ding kinaw himhim lo in a um tai. Lalpa'n Israelte â ding ah a do piak ziakin zia gual ah mihing aw a ngaithâkna ni chu masang leh tuni tiang hinle um ngai puai. Ziaphatchun, Joshua a giamun Gilgal lam a kile kit chu Israelte zosia'n le a zui tau a. Lal pangate zawna. Zia kâl ah chun leng pangate chu a la taidok in, Makeda kawlhawm in a la kisêl tau hi. Chun, Joshua kiang in, Lal pangate kha Makeda kawlhawm in a kisêl gua hi, ti a hil tau a. Joshua'n a kiang un, Kawlhawm sit dingin suangpi lik lût unla, chuleh a vêng ding le mi koi unla, nang uh vang hung um den lo in la mêlmateu del pek unla, a nung lam ua kipat in do pek un, a khawpiteu ah lûtsak kiu in; Lalpa la Pathian un la khut un amau chu piaksa la hita ngal un, a tia. Chuleh, Joshua'n le Israelte'n mi tamtak a thatlum a, a zaw thiang ua, a suakcha sunte le khawpi sung ah a tailût zaw phat un, mi zosia chu Makeda giakmun lam ah Joshua kiang ah bit tak in a hung kile kit zo tau a. Kuama'n Israelte kâl in thu kam khat ziang le a gen puak ngam ta puau hi. Ziaphatchun, Joshua'n, Kawlhawm sitna chu hong unla, zia tak ah kisêl gu leng pangate chu ka kiang ah hun puidok tiam un, a tia. A gen gual in a bawl tau a. Leng pangate, Jerusalem leng, Hebron leng, Jarmuth leng, Lakis leng leh Eglon lengte chu kawlhawm ah kipat chun a hung puidok tau hi. Zia leng pangate chu Joshua kiang ah hung pui tung phat un, Joshua'n Israelte zosia chu a kokhawm a, chuleh, a gâlkuanpite lak ah hotute kiang ah chun, Hun nai unla, zia leng pangate ngawng hi la keng un chuan den un, a tia. Tichun, a hun nai un, a keng un a ngawng cheng uh a chot den piak tau hi. Chun, Joshua'n a keng un, Lau kiu inla, huphur himhim kiu in, kisuhat unla, hangsan tak in pang un; Lalpa'n la kidopiu la mêlmateu taphot zia gual hin bawl pek ding ahi ngal a, a tia. Zia nung ah chun Joshua'n a vaw pai a, a that ta'n, thingkung panga chung in a khai a, chuleh, nitâk lam tiang in thing ah chun a khai den tai. Ni tum zual in Joshua'n thing lêk ah kipat la tha ding ah thu a piak dungzui in a la tha tau a, a luang uh chu a kisêlnau kawlhawm ma ah chun a seplût tau a, a sit dingin suangtum lianpi a koi un; zia chu tuni tiang hin a um den tai. Zia ni chun Joshua'n Makeda mun chule a la'n, a lengteu na tiang chemjam in a sâtlum a, zia khua chêng zosia chu khat cha le suakcha lo in a that gam sik sek tai. Jeriko khua leng chung ah a bawl gual gual khan Makeda ah khua lengpa chung inle a bawl tai. Chuleh, Joshua tawh Israelte zosia chu Makeda khua ah kipat chun Libna khua a zuan ua, Libna khua chule a do tau a. Lalpa'n zia khua lengpa chu Israelte khut in a pe ta'n, a sung ah chêng zosia chule chemjam in a sâtlum sik sek tau a, a sung ah mi khat cha le a hawi pua'n. Jeriko khua lengpa chu a chung ah a bawl gual khan zia lengpa chung ah chunle a bawl tai. Chun, Joshua tawh Israelte zosia chu Libna khua kipat in Lakis khua lam in a chiau a, a um ua a do tau a. Lalpa chun Israelte khut in Lakis khua chu a pia'n, a ni ni tin ni chun a la zo tau a. Libna khua a bawl gual un a sung a um zosia chemjam a sâtlum sik sek in a taw den tau a. Gezer khua leng Horam chu Lakis khua panpi dingin a kipan a, Joshua'n ama tawh a mipite chu pakhat cha le hawilo in a that gam tai. Lakis khua kipat in Joshua leh Israel mipite zosia chun Eglon khua a zuan tau a, a khua um in a do tau a, zia ni ma ma chun a la tau a. Lakis khua a bawl gual gual un a sung ah um zosia chemjam ah sât lum sik sek in a zo tau a. Joshua chu Israelte zosia tawh Eglon khua kipat in Hebron khua zuan in a chia kit ua, va do ua, a la ngal tau a. Zia khua leh a leng khawpel zosiau tawh a sung ah um zosia chu chemjam in a sât lum sik sek tau a. Eglon khua a bawl gual gual un pakhat cha le hawilo in a khua nangawn susia sik sek in a sung ah um zosia chu a that gam tau hi. Chun, Joshua leh Israelte zosia chun Debir Debir khua a zuan ua a do tau a, a khua leh a lengpa chuleh a khawpel zosiau chu a lau a, chemjam in a khua sung ah um zosia a that tau a, pakhat cha le hoi pua a. Hebron khua a bawl gual gual leh Libna khua leh a lengpa chung ah a bawl gual gual khan Debir khua leh a lengpa chung inle a bawl tai. Chutichun, Joshua'n a gam pumpi, tâng gamte, Negeb lam, phaigam leh tâng pang gamte leh a lengteu zosia that gam in a la zo vek a, Lalpa Israel Pathian in thu a piak dungzui in a hat thei zosia khêk neilo ah mi pakhat cha le hoi neilo in a sumang sik sek tai. Tichun, Joshua'n Kadesh-barnea a kipat Gaza tiang leh Goshen gam zosia tawh Gibeon khua tiang in a susia sik sek tai. Zia leng zosia leh a gam uh hi Lalpa Israelte Pathian in Israelte a dopi ziakin Joshua'n hun khat thu in a lâkpiak vek hi. Tichun, Joshua leh Israelte zosia chu Gilgal ah giakmun lam un a chia kit tau hi. Pathian Bible châng simteu chu i chan chiat ua dingin malsawmpiak hen la.